Samuel kani a ding di puanta channel nei tu kani ding di puanta channel a kalo lom chewa he channel a hian internet lama thilpoi mole thatak tak kalo upload thin dona ka channel hi ila subscribe lo ani chuan khongain subscribe button kha milo me sakve ula apya icon bela khan all kha min han click sakje bok ula kalom le ang ka upload a piangin in lo mu thei don ani Ola tuntuma chuan kan Facebook account deactivate dan kan sei don ni settings a lut la chuan zong thla la account worship and control te hian lut a don ni nalai deactivation and deletion te hian in lut lenga tuntuma chuan deactivate tur kan nia deactivate a in thlang ngal ni an hnuai chu delete na nia lakina kan la sayang tuna chuan deactivate continue nga ta hianin i password ti type ang type joy continue nga ta hian choose tu lo om ni du dui thlang nga continue ang ta hianin ni ang zat inactivate tur ngai duwa antir na ni khat nu lo nung le tur kan du chun ni khat one kan click nga antir na ni sari nu anung le tur kan du chun 7 kan click ang kha chu kan du thana ni ta se tin nu nei lo pon kan du hun a i tinung le turin kan du le hun a nung le ngal tur kan du chuan a hnuai bera hi kan click don ni kan continue ang chuan i continue zo khan deactivate my account ya khan ya hianin i click lenga in activate to don ni tikhan iti nun le du huna password ti type anga email ne lo nung le don anei